जाक बखराव फात्रि बुखा आनो बोथारना होनाय नायसिंजाक आरफोरा आं सगिलिया आं लाइन गारिबाय थांमानि जरा तै ओ कानि ड्राइभार निरुनो हंखाय या सिकायनि बायरे रिखा Khazari dakti buksong belakang koktuma kotor kasar fikya tan ke kaisa audio viral lungui tongkha chini maiganang khagrang Dr. Biswajit Debarma jobrop jaka noi eknong simna constituency ni amjoyo abo bustorti kubui sia aipan jotin kubui ungtong angke belai keno abo chaya tamni ke asuk samung bo kaham khlai tongmani maiganang chini Biswajit Debarma bon obai khlai tongke belakang chaya abo ko bini sak bai thang bini audio viral ungmani jong khanaka te jong aro khanaka je bini khoroksa driver bujaka yaskoni dokumaga te hojra TV channel ni borok bujaka hin khenarika phai jong khenalayan full botam sai khenarika বিধানসভা ni mafia gundaro khorjlai TV no bui tabo kwai hospital o khlaijak bokoro phatri bukha ano bothana nei naisingjak arpora ang sogilia ang line gari bai thangmani jora tei o kani driver niruno hongkai ya sikaini baire rikha tei bokoro bui tabo city scan ro khainanai belai bini ko obostha kahil an driver ni te hojlai TV ni khai mobile ok bokho khitar hobai kha ye kisa norok jotono sirinai ugonai toka hangkai kisa bono recover khaige de hojlai TV no koye tongnai borok hojlai TV no kisa help khaigera de sinu group ni borok 10-12 jona mafia gunda rok borok bulai kha